Ahí esperar las cosas. Hoy en Cocina San Isidre tenemos a Rafa preparando unos espaguetis. Y nada, muy fácil de hacer. Cebollita picada. Así, picadita. Y un poquito de ajito. Hervimos la pasta y ponemos tomate casero rallado, que sale mucho mejor que el de lata. Bueno amigos, hasta la próxima vez.